Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni duavata tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli, ka rogoci ena Radio Fiji One, na saravi tale tiko ga na FBC TV, ena nomuni duavata tiko mai ena dua tale na macawa ena veiulutaga eso ka da dau veitalanoa kina, rawa tale ga ni o ni na qai vakatataro tiko mai kina wekada. Me vaka ga sa vakaraitaki tiko mai na loma ni macawa, na noda na mai duavata tiko kei na turaga iliuliu ni noda matanitu, na turaga na Prime Minister, ka ra iliuliu sara tale tiko ga ni noda vakanamata tiko yani ena bose levu, na COP23. Ia de rairai daumaka meda sa na kidavaka mada ga na turaga iliuliu ni matanitu. Ni sa bula vinaka saka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na marama Adi Walesi. Ni bula tale ga na lewe ni vanua o Viti ni vakarorogo tiko mai na sigalevu nikua ena porokaramu oqo na Vakekeli. Vinaka vakalevu sara turaga iliuliu ni matanitu. Na COP23, oya na ulutaga ena veitalanoataki tiko ena noda gauna oqo. E levu era sa rogoca makawa tiko mai na COP23. Era via kila mada ga na cava na COP23, ka rawa ni o ni na vakamacalataka vakavinaka vei ira ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka, sa vakavinavinaka vakalevu na kena soli tiko na gauna oqo me dua na vakamacala ni matanitu na veitalanoa oqo na COP23. Au a vosa tiko kina na bose ni lotu mai na Centenary na macawa sa oti, au a vosa tale tiko ga na nodra bose na New Methodist mai na stadium. Meu vakamacalataka tiko kina. Sa na levu na vakamacala sa lako tiko. Kena vakavalagi, kena vakaIdia, vaka na noda vakaitaukei. Ia gauna vinaka tale ga oqo meu talaucaka yani kina so na itukutuku baleta na COP23. Baleta na ibose bibi. Taumada au via vakamacalataka na vosa oqo na COP. Na COP23. 23. Na COP na Conference of Parties. Na party era na veimatanitu e vuravura. Na nodra bose na veimatanitu e vuravura baleta na veisau ni draki. Na kena 23. Na yabaki qo, me datou na taura na kena ulu ni veiliutaki na vula o Noveba. Na qai datou solia tale ni sa oti e dua na yabaki na Noveba 2018. Sa na qai soli vua na matanitu o Poladi. Keitou sa sota oti vata iratou na kena ivakalesilesi. Baleta tekivu oqo lako yani na veitalanoa kece oqo ena caka tiko. Sa keitou cakacaka rawa tiko ni oqo me vakarautaki mada ga na bose ena Noveba, na vula Noveba mai Bonn, mai Jamani. Sa oti ya sa qai tiko vei keitou na ulu ni veiliutaki ya me yacova sara na 2018. Datou veiliutaki tiko kina. Na loma ni dua na yabaki ya sa na qai caka kina na veitalanoa me kuri kina na veitalanoa a caka mai Parisi na 2015. Na caka tiko ni kina na kena veitalanoataki. Na ulutaga tiko ga na veitalanoa oqo na veisau ni draki. Vinaka, turaga iliuliu ni matanitu, ena vuku tiko ga ni nomuni mai digitaki mo ni veiliutaki se ni liutaka na bose ena vula o Noveba. E dua ni veika mada e vakatututaki cake yani na yaca, se o ni digitaki vakaevei mo ni sa na liutaka oqo ena vula o Noveba? Vinaka, na loma ni vica na yabaki sa oti sa datou kaukauwa tiko na nodatou ile, nodatou vosa baleta na veisau ni draki. Na kena na tara mai na nodatou yasa ni vuravura. Na kena tara na veimatanitu lalai. Na kena tara yani na vuravura raraba. Datou tukuna tiko gona, ke sega ni caka e dua na ka baleta na veisau ni draki, edatou na tukuna tiko edatou sa na luvu. Dina sara. Vakabibi ira na veiyanuyanu lalai. Sa na tekivu luvu beka eso na yanuyanu mai Yatu Lau. Vei kedatou na veimatasawa taratara tu kina noda veikorokoro. Sa ra na luvu mai. Ni kila vinaka tiko sa levu tu mai qo na kere e bai ni ua. Sa caka tiko ya na veitalanoa ni kena tara tiko na bai ni ua. So na veikorokoro lako kina sa ra kerekere mai sa berabera. Au kila tiko ni na bera tiko na tara ni bai ni ua me waraki na matanitu, au tukuna. Ni tukuna ga mai na levu ni yaya ni vinakata, keitou sa vakauta ga ina veikorokoro ni qai lai tara mada ga nomuni bai ni ua me. Ia na kaukauwa tiko na nodatou vosa baleta na ile. ni kena veisau na, me caka na dua na veitalanoa baleta na veisau ni draki, sa ra wadravi kedatou tiko mai na veimatanitu lelevu. Na yabaki sa oti gona, oqo na vakatutu ni Amerika. Ni se bera ni veisau na matanitu qo. Matanitu mai Amerika qo, ni se bera ni veisau, nodratou vakatutu o ratou me datou sa liutaka o kedatou na bose levu kei vuravura. Qo e dua na bose levu taudua kei vuravura. Na United Nations. Ena caka kina veitalanoa qo me datou sa liutaka. Baleta tiko gona na matai, datou matanitu lailai, ena tarai kedatou vakalevu na veisau ni draki. Kena ikarua, sa kaukauwa tiko na nodatou ile, nodatou vosa i vuravura baleta na veisau ni draki. Sa nanuma gona kina me sa vakaturi e dua na matanitu lailai me sa liutaka mada na bose levu qo, datou sa digitaki kina o kedatou. Qo se qai matai ni gauna me dua na matanitu lailai vakataki Viti me liutaka na bose levu kei vuravura ko vakayacori qo mai Jamani. Na vakalevu sara turaga iliuliu ni matanitu. E cibi o Viti ena nona dau laurai ena mape kei vuravura, vanua lailai dina o ni digitaki mo ni liutaka na bose oqo. Sa mai veisau na matanitu e Amerika. Bau dua na veitalanoa kei Trump ena gauna sa mai toro kina itutu vakaperesitedi ena vuku ni vavarau oqo ena COP23, ni a digitaki kemuni se digitaka na matanitu o Viti o Amerika ena gauna oya? Au via lesu tale, a digitaka na matanitu o Amerika na gauna ya. Se matanitu ni Obama. Sa da kila vinaka na tuvatuva ni matanitu nei Trump na gauna oqo. Keirau se qai veitalanoa sara tiko ga na mataka oqo ni oti na dola ni palimedi vata kei na mata mai Amerika. Era tukuna tiko vei au na marama mata ni o Amerika ena tiko ga vua na bose levu oqo. Ena sega ni vakasuka, ena sega ni vakasuka me yacova sara na 2019. Sa dina. Ia. Io, na ka via tukuna tiko vei au ni se sega ni ratou vakasuka sara o Amerika. Dina ni sa vosa tiko na ratou president, na ratou sa na sega ni duavata tiko na veitalanoa mai Paris. Au tukuna tiko vua, au tukuna tale tiko ga e vuravura ni sega ga ni vinakati me lako mai o Trump. Ena vinakati me lako mai o Trump baleta na ilavo ni Amerika ena veivuke na kena tara na bai ni ua. Dua ya, kena ikarua, ena vinakati me lako mai o Trump, ena vinakati kece yadudua keda na lewe ni vanua i vuravura oqo, 7.5 na bilioni, me da tiko ena loma ni veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu sara turaga na iliuliu, vinaka vakalevu na nomuni vakamacala. Ena dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Au vakavinavinaka tiko vakalevu ena ivakamacala sa vaka me qai matata mai vei keda na noda kila, kevaka eda na qai rogoca tale na COP23, eda sa rawa ni kila na kena ibalebale kei na vakanananu e koto vata mai na noda gagadre ena vuku ni kena raici na veiveisau ni draki. Turaga na iliuliu ni matanitu, vakavinavinaka vakalevu ena nomuni sa vakaraitaka ena nomuni sa na tu vakarau ena vuku ni bose oqo. Ena noda vanua ena gauna oqo, sa vakilai tale ga kina na veiveisau ni draki. Bau so na itukutuku vakasokumuni o ni bau raica ena vuku ni tatara ni veiveisau ni draki ena noda vanua o Viti ni o ni na kauta tiko na kena itukutuku? Na keitou bose tiko qo vata kei iratou na veimatanitu e vakauta na nodatou vanua na Pasifika. E vica na bose lelevu keitou sa cakava mai na yabaki sa oti, yabaki ni liu, yabaki qo. Au tukuna tiko kina ni sa na lako o Viti me lai president ni bose levu qo ki vuravura. Tou na kauta tiko na ile mai na yatu Pasifika. Tou na kauta tale tiko ga na nodra ile era na veimatanitu tale mai, veimatanitu tale tani, ra matanitu lalai. Tou kauta tale tiko ga na nodra ile era matanitu lelevu tarai ira na draki veisau. Ia vakabibi vei keda matanitu lalai. Baleta niu sa digitaki mai, o Viti sa digitaki ni matanitu lailai ko me liutaka na lakolako. Dua ga na kena ivakaraitaki na cagilaba tarai keda na yabaki sa oti, e tukuni tiko ya na revurevu ni veisau ni draki. Vakayalia dua na ikatolu ni noda ilavo. Na GDP, ya na tiko vava na GDP. Tou kalougata, au tukuna tiko. Kalougata ni na vanua e ciciva mai o koya. Mani sega ni tara sara ni vakadua na yatu Yasawa vata kei na yasayasa vakara, E mo na vura na ra tiko kina na noda hotel. O ratou na hotel ya, ratou qai vueti keda cake mai na kaukauwa ni bula vakailavo. Au a vakavinavinaka tiko kina vei iratou na bisinisi ni hotel na yabaki sa oti ena noqu vosa tiko na nodra bose. Dua na kena ivakaraitaki ya ni sa revurevu mai ya o Winston, e yali taucoko e dua ka tolu na noda bula vakailavo. E yali taucoko na nona iteitei e tara. E dua na veitalanoa bibi tiko. E kania kece na noda iteitei, vakarusa na veivalevale. Vakarusa na veikoronivuli, na veitikotiko ni matanitu, ko me ra cicivaka na bisinisi ni matanitu ena veivanua kece ga na noda vanua, vakabibi vei taudaku ni veikoro lelevu. Na veitalanoa gona ya na draki veisau ko e sa tara mai, curuma mai na noda cakacaka mai na loma ni vica sagavulu na yabaki. E mai cagina ga ena 3, 4 na aua. Dina sara. Koya e vinaka tiko gona kina meda lai valataka na veitalanoa oqo. Me ra duavata mai o vuravura vata kei na ile sa datou kauta yani. Me rawa ni kua tale ni vakatarai keda mai vakalevu na revurevu ni veisau ni draki. Dua na sa da kila vinaka tiko, au sa vosa oti kina na kena kerei tiko me tara na bai ni ua. Veikorokoro kece ga au lako kina oqo, vakabibi na yasa ni baravi, sa ra kerea kece ga mai me tara na bai ni ua. Kena ibalebale sa tubu na ua. Sa tubu na ua. Ia, sa tubu na ua. Sa ra, so ra kerea mai me tokitokitaki na nodra veikorokoro i Baba. Sa tokitoki oti e va. Sa ra kerea mai, sa waraki tu qo e 40 vakacaca me ra tokitaki. Na veitalanoa kece qo na veitalanoa ni lavo. Dina sara. Koya ko tukuni tiko gona kina, e levu era sega ni vakasotara vata tiko na revurevu ni veisau ni draki vata kei noda toso tiko, noda bula tiko e veisiga. Ko na veitalanoa ni tokitaki ni koro. Loma ni vica na macawa sa oti, ni sa dola tale ga, ni sa kacivaki tale ga mai na tuvatuva ilavo ni yabaki qo, na veitalanoa ni kena saumi na plastic. Ni o koya vakaleqa tale tiko ga vakalevu na veitalanoa qo, e lai vakamatea tiko vakalevu na noda waitui. Ia, se ni tiko ga ena plastika. Na kena itukutuku e rogovaki mai na 10 na sede era solia ena gole vakatabakidua ena vuku ni vavarau ki na bose se na vukei ni vakanananu e koto. Rawa mada ni dua na kena itukutuku me baleta da kila na plastika ni vakayagataki e lai yaco tale me ra lai. Ia, e sega ni lako vakatabakidua vaka na ilavo e vinakati me lai cicivaki na bose. Ia, sa keitou saga tani tiko ga na ilavo me cicivaki na bose. Na ilavo ya ena qai vakayagataka ratou na Ministry of Environment na kena maroroi se vakalailaitaki na kena vakacacataki na veika e tu a voliti keda. Lako tiko na veitalanoa ni lavo, sa tiko na, ni kila vinaka na veimatanitu taucoko e dau liliutaka na matabose qo, e dau caka ga na nodra vanua na bose. Vata na matanitu lelevu. Dina sara. E, veimatanitu kece sa sivi, ra matanitu vakaitamera kece, ra vakailavo kece. Gauna sa soli mai kina vei kedatou, matai ni ka ke e vakasamataki ena vei na vanua me na lai caka kina na nodatou bose. Vata na kena vakailavotaki. E dua na bose au taroga na president ni bose na yabaki sa oti mai Marrakesh, mai Morocco. E vica na ilavo vakayagataka vua na bose. Tukuna o koya e 125 na milioni na ilavo ni Amerika. Mataqali ilavo ya sa sega tiko vei kedatou. Eda kalougata vakalevu ni sa bole mai o Jamani me lai caka i Jamani na bose. E sa vakayagataka kina o Jamani, na matanitu o Jamani, na ilavo levu e sivia tiko e 70 na milioni na euro me lai caka kina na bose qo. E vinaka tale ga ni tiko mai Jamani na vanua lai caka kina qo na bose i Bonn, e tiko kina na headquarters, na valenivolavola i liu ni draki veisau ena United Nations. Sa dina. A mani tukuna o Jamani, dou lako ga mai dou mai caka bose i Bonn, ena valenivolavola i liu. Au sa na qai sauma kece na ka e vinakati me vakayacori kina na bose. Ia datou sa na liutaka tiko ga na bose. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka, veivakalougatataki vei kemuni na veika o ni sa lako curuma ena vuku ni bose sa o ni vakanamata tiko kina ena vula o Noveba, me baleta tiko ga na sasaga sa koto na nanumi ni noda vanua na Pasifika, o vuravura, ena vuku ni veiveisau ni draki. Dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vakamacala matata ena vuku ni kena raici vata tu na noda vanua kei na nodra lai liutaka na iliuliu ni noda matanitu na bose levu sa da vakanamata kina ena vula o Noveba, oya na COP23, me ra sa vakamacala tiko kina. Sa dola tale tiko ga na talevoni vei kemuni na wekada o ni na gadreva mo ni na vakatataro mai. Qo e baleta sara tiko ga na sasaga e koto ena rai ena vula o Noveba ni ra liutaka tiko na iliuliu ni noda matanitu, ka marautaki me na ciqomi sara tale tiko ga na nomuni vakatataro ena vuku ni kena sa vakilai na veiveisau ni draki. Ni sa bula vinaka, na vanua ni qiri tiko mai kina, ni rawa ni vakamatatataka toka mada mai ni bera ni o ni na qai taro tiko mai na siga levu edaidai vua na noda iliuliu. Ni sa bula. Ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Io, o Vadra qo yani Nalawa. O Viti Nalawa na veiulunivanua. O Vadra yani vua na noda Prime Minister. Yadra vinaka uraga mataqali. Ni yadra, ni yadra. Vinaka. Na taro ga mataqali, dua na ka na vakanananu, delana qo, dina ni korakora tu. Ia, sa diva tiko ira na ka da voleka i baravi ena vuku ni veika kece sa o ni na vakarau qarava. Dua na vakataro e tiko yani. Ka qo ena caka, ka qo e rawa ni tarova vakalailai na ka ena vakayacori tiko na veisau ni draki me baleta na baravi, na kena takitaki na koro, na veikoka. Kena nona yatu masala ni na luvu yani. Kena itukutuku da rogoca tu. Ia, ni liutaka na bose qo. Vakabauta tiko ena ulunivanua e Nalawa ni sa digitaki kemuni na Kalou mo ni liutaka na ka qo. Baleta o ni dau kauwaitaka vakalevu ga na bula ni vuvale. Na taro ga e tiko, na cava me na tarova na ka qo, na veisau ni draki. E tarova baleta me kakua ni vakalevu na vakuvukuvu ni qaqi. Baleta o Donald Trump mada ga, e tiko mai Amerika, ni levu toka i Amerika tiko. Ia, o koya rata tiko mai na ka qo. Ia, levu taudaku tiko na nona ka ni buli yaya o koya. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga mataqali ena vuku ni kauwai tiko mai. Au kila ni o ni sa na tokona toka na iliuliu ni matanitu na vakanananu ya. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu mai Nalawa na taro. Na gauna oqo o Viti, o rawa ni tekivuna mada na veitalanoa, o Viti na gauna oqo e kauta tiko mai e rauta e 1 na bilioni na ilavo qaqa me saumi tiko kina na noda waiwai. Waiwai oqo vakayagataki tiko vua na generator lelevu kece ni noda vanua. Vakabibi o ratou na dabe tiko oqo, ko ratou cicivaka tiko na generator ni FEA. Wili kina na veiwaiwai e tawa na basi, na motoka. Na vanua kece era dui tawa. Na gauna oqo sa ra basika tiko mai na motoka livaliva. Sa ra sega ni vakayagataka waiwai. Sa lako tiko mai na motoka sola. Sa ra sega ni vakayagataka na waiwai. E vinakati tiko me lailai na kena kaburaki na kasigaga ena macawa. Me vakalailaitaki gona na vakayagataki ni waiwai. Ra vakalailaitaka o ira na dau ni bisinisi lelevu na veika e rawa ni kaburaka na kasigaga. Na veitalanoa tiko qo na waiwai, na koala. O ira na veimatanitu lelevu ra keli koala tiko, na kena vakayagataki na koala. Ia, e dua na vatu e kaburaka vakalevu na kasigaga na gauna sa vakamai kina. E vakamai tiko me kauta mai na livaliva. Koya turaga mataqali sa vinakati tiko ga kina vakalevu na kena laurai na kaukauwa e lako mai vua na wai. Nodatou dam lelevu sa ra tara qo. Na kaukauwa e kauta mai na sola. Na veivanua, na noda veitikotiko sa ra duriduri kina na sola. Noda veikorokoro. E vukea vakalevu na kena vakalailaitaki na kasigaga e vuravura. Ni dina tiko ni o matanitu o Amerika e dua sara ga vei ira na matanitu levu taudua e vakavuna tiko na kasigaga ena noda vuravura. Ko vakavuna tiko na veitalanoa oqo ni veisau ni draki. Sa ra tukuna tiko vei ira, vei Donald Trump na veitalanoa oqo, sa ra kila tiko ira. E dua na ka e tukuna tiko turaga mataqali, me kakua ni, e levu vei ira era raica tiko na nodra bula vakailavo ni matanitu. Vata kei iratou mada na keli koala tiko me lai kama na koala. Ni sa ratou na tarova oqo na kena keli na koala, e dua na wiliwili levu ni lavo sa na yali kea vei iratou. Ia koya ko au valataka tiko gona yani kina, me ra raica mada ga na bula ni noda vanua vuravura. O ira na luveda vata kei ira na makubuda. Baleta ira na qai lai sotava levu sara ga na kaukauwa ni veisau ni draki, ke sega ni dua na ka eda cakava yani. O keda na matatamata tabu yani da bula tiko na gauna oqo. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na dua tale ga na itukutuku vinaka sa na vakarautaki toka me na lai vakadewataki vei ira na lewe ni bose ena veimatanitu era na tiko. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. Au vakabula sara mada ga vei ira na liuliu ni matanitu na ewa vinaka, ni bula vinaka sara na liuliu ni matanitu. Ni bula. Sa dua la ga na gucau na nona sa digitaki. E ka na vosa, o ira na liu era na muri, muri na liu. O Merika sa na tiko sara i muri, o Viti sa na tiko sara. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni turaga Prime Minister, nomuni cau toka. Vakakina na nodra vakarautaka tiko na gonevuli, na oreti, na gauna oqo, me ra lai vakaitavi tale ga. Vakalevu na vakavinavinaka, ko ga e Ba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba. Turaga e liuliu ni matanitu, ena vuku ni sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Qo e dua na iwiliwili ni lewe ni vanua mai na veiyasai vuravura era mata mai na matanitu, na taudaku ni matanitu, na veisoqosoqo era na tiko ena bose qo. A bau vakacaca na iwiliwili, o ni sa na nanamaki toka na nomuni sa na liutaka na bose levu qo mai Jamani. Na, Nai, loma ni rua beka na vula sa oti, au a taba tiko na pepa niu a toqa tiko na veivakadonui ni kena curu na matanitu o Viti ena veitalanoa e yacana tiko na Under Two Coalition. Au a sainitaka tiko ni ratou na nodra veisureti na turaga na kovana mai California, o Jerry Brown. O koya sa tukuna o koya, o yau sa ni kauwaitaka vakalevu na ka e tukuna tiko o Donald Trump. O yau raica yau na noqu vanua o California ena bula ke kau laivi na, ke vakamuri na veitalanoa ni veisau ni draki, ena bula kina. Levu sara na veitalanoa ratou sa cakava na vanua o California, se bera levu na so na matanitu se bera tara mai. Na keitou lai raica sara i New York na motoka livaliva, na motoka gas, na motoka solar, e lako kece tiko mai California. Na California na kalima ni vanua e levu taudua nona ilavo i vuravura. E binibini ni matanitu lelevu sega ni tara yani na ilavo e rawata o California nona economy. O koya gona sa qai na Under Two Coalition sa qai vakasoqoni ira kece mai na veimatanitu, wili kina na veikovana lelevu mai Amerika. Ira kece na yacana tiko na non-state actors, ira kece na NGOs, ira kece na dau caka bisinisi. Sa kauti ira vata kece mai o koya me qai kau na ile qo i Bonn. Sa tukuna tiko o koya sa na kauta tiko na ilakolako qo, me na kauta tiko na ile. Ya na veitalanoa ko sa cakava tiko mai o Governor Jerry Brown. Io, na gauna sa tekivu cake na veitalanoa ni ka qo, a caka dua na veiwali. Keitou veiwalitaka tiko se vei, sa mani mai caka i Viti. E sa keitou kila tiko na sega ni caka i Viti. E vei na vanua me caka kina, caka beka i Nadi. Se caka me keitou veiwalitaka tiko, de na vinaka me ra lai raica so na yanuyanu lalai. De lakolako na vinaka me lai caka dua na yanuyanu mai Atulau. Na lai caka na yanuyanu mai Ono, na vakatatiki na yanuyanu Ono, na levu ni lewe ni vanua. E tukuni tiko na veve tiko na 15 na 18,000 na tamata. Sa dina. Ena tiko ke. Keitou dua na timi levu lako tiko ni Viti. Keitou viavia le 50 vakacaca. Ya mai na veitabana, ratou na qai liliutaka na veimatabose ena veivanua kece caka kina na bose mai Bonn. Vinaka vakalevu sara turaga liuliu ni matanitu, vinaka vakalevu nomuni duavata mai na gauna ni Vakekeli, dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko na gauna vakarautaki ni Vakekeli, vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai na noda gauna oqo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. A cola vinaka ga i Nadroga. Au vakavinavinaka vakalevu na noda Prime Minister na nona liutaka tiko na bose qo na COP23. Ia dua tiko na noqu kauwai au baleta na kena sa mai luvu tiko na levu ni na koro era tiko na noda matasawa. Ni da raica na veivakatorocaketaki ni saravanua. Levu na bulubulu e caka tiko na noda matasawa. Vica na macawa sa oti au raica tiko kina na pepa ena kena sa mai veisau vakalailai na draki ena koro oqo Votolailai, ena kena caka eso na artificial island. O beka ena Naviti Hotel. Me veisau sara kina vakalevu na nodra matasawa. So na ka era dau raica e liu sa ra sega ni ra raica na gauna oqo. Koya ga au kerea tiko kina, kevaka e rawa ni dua na lawa me vakatabui sara ga na kena buluti tiko na noda matasawa. Vakabibi na kena keli tiko na qereqere ena noda veiuciwai. Kauta tiko mai na veisau ni draki vei ira na wekada era tiko na veiuciwai. Le malumalumu tiko beka na environment impact assessment ena gauna dau caka kina na bose. So na gauna da dau lako ena bose, tu ga i ke dua na tabana ni matanitu e yali tale tiko e dua. Kerekere kevaka me rawa ni vakaukauwataki na lawa me ra dau tiko kece na tabana kece ni matanitu ko ra rawa ni ra qarava na kena taqomaki na noda matasawa, vakabibi tale ga kina noda uciwai. Vinaka vakalevu sara na cau mai Nadroga, ni sa bula vinaka. Rawa mada ga ni na vakalailaitaki toka na nomuni walesi ena vuku tiko ga ni kena gadrevi tiko me na rogoci vakavinaka na nomuni vakatataro tiko mai na wekada ena vuku ni COP23 era vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu. Na vuku ni kena raici na veiveisau ni draki kei na veika sa kauta mai na noda vanua, na revurevu beka eda rawa ni kaya na iliuliu ni matanitu. Dua na vakanananu sa koto me sa rawa ni da na tekivu valuta rawa yani qo, caka rawa yani eso na ka ni bera ni qai levu me na qai tarai ira na noda kawa na siga ni mataka. Naka, ke rawa ni sobu na ga vakalekaleka na turaga na ita. Na turaga na ita vosa tiko mai Nadroga. Au sa vakavinavinaka vakalevu na vica na kauwai sa ceburaka mai o koya. Au sa dau vosa tiko vei ira na veitabana ni matanitu ni dau caka na bose ni tikina, na bose ni yasana. Me ra dau tiko kina vakalelevu. Baleta na vanua era dau tarogi kina na nodra veiqaravi ena veitabana soti eso. Ena veitalanoa ni bulubulu vata na kelikeli, e tiko na kena lawa. E dau caka e liu na impact assessment, dau yacana tiko na environment impact assessment, na EIA. Ni sa donu na EIA, a na qai lai caka. Io, o ratou na tabana ni environment, tiko vei ratou na EIA. O ratou dodonu me ratou vakaukauwataka sara na kena laurai na bulubulu se na kelikeli. Me kua ni vakacacana na matasawa, me kua ni vakacacana na uciwai, na veitalanoa kece ya dau nodratou tiko. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei na ita mai Nadroga na kauwai ya. Sa na vakadewataki tale tiko vei iratou na Ministry of Environment na veitalanoa oqo me ratou raica tiko mai na veitalanoa. Vinaka vakalevu sara, ni na qai tara yani na sasaga sa koto ena matanitu me baleta na kena vukei, a vueti na bula ena vuku ni revurevu e kauta mai na veiveisau ni draki. Ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Isa, ni bula vinaka. Qo ga i Taveuni. Taumada na vakavinavinaka levu ga vua na noda turaga na iliuliu ni matanitu. Vinaka. Taka tiko na matabose levu na COP23. Na vakavinavinaka levu tale ga ena vuku i keimami ga na vakalesilesi. Veiqaravi tiko na yanuyanu i Taveuni. Sa i koya na kena vakavinavinakataki tiko ga ni sa mai tubu rawa na keimami sau na vakalesilesi. Ka vakauasivi na kena sa mai tubu cake tale ga na mill ena loma ni mua ni macawa sa oti. Kena levu saka. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Io, au via dua ga na taro via taroga vua na turaga na Prime Minister. Ni taro mai. Ia, au kerekere tiko ga dua ga na kerekere lailai au via vakayacora tiko yani vei turaga na PM. O yau e dua na marama. E rua na luvequ a sotia na watiqu. Sa mai mate na watiqu ena yabaki 2015, na Okotova ni 2015. Ia mai na gauna ya me yacova oqo rau vuli tiko na luvequ ena koronivuli, dua e sa secondary, dua e tiko ena primary. Ia, au taura tiko mai na ilavo na aftercare ni mataivalu. Ia, na ilavo ya e 200. Ia, vei keitou baleta niu a sega tu ni cakacaka. Vei keitou vakaviti ni sa bau lailai sara ga. Ia au kerekere ga ke rawa ga ni dua na nona veivuke vei keitou. Baleta na vuku na gauna oqo, sa dredre vei au niu dau kataki rau na noqu gone, niu sega ni cakacaka. Au mani vakayacora tu ga kina ilavo lailai ga au sa dau raica, au sa qarava tiko ga kina na nodrau vuli. Ia na gauna oqo mai tu vadua tu na noqu sosogi, ni neitou town rate, na noqu TLTB. Na gauna sara mada ga oqo na neitou wai vakaveitinani sa sogo tu, sa via rua taqoni rua na vula. Au kerea, au a lesu ga meu bau sosogi valalai. Me ratou onotaka mai, ratou kaya, keu sega ni sauma veimama, meu sauma vadua sara. Vinaka vakalevu sara, au kila ni na dau tiko na nomuni veivuke na iliuliu ni matanitu. Vei rau na veiwekani sa rau vosa tiko mai ena vuku ni vakanananu, na vakavinavinaka tiko vei kemuni ena vuku ni veisau sa basika ena kena qaravi na cakacaka vakamatanitu. Vinaka, vinaka vakalevu na qiri tiko mai Taveuni, ni vakavinavinakataki tiko na kena toso cake na isau vata kei na meal allowance. Na ituvatuva ni matanitu, me vakavinavinakataki kemuni na lewe ni matanitu, ena veitalanoa tiko mai ni civil service reform. Eda veitalanoa tiko mai kina na loma ni yabaki sa oti. Mai toso cake na isau ni civil service. Vakabibi vei iratou na nasi, vei ira na vuniwai, nasi, na vuniwai, na qasenivuli. Vei ira tale ga na vakailesilesi i tuba, na veitalanoa ni meal allowance. I liu dau 20 ka, yaco tiko beka ga na 23,000, qo sa tara tiko ena 30,000. O ira na tiko i ra, ra sa ra claim taka na nodra meal allowance. O ratou na nasi, toso cake tale vakalailai. Baleta dau levu na cakacaka. Tiko, o ratou na nasi tiko beka na 35,000. Ni tolu na tiko mo qai raica tale mada na qo. Baleta dau levu na overtime ra dau vakaitautaki ira. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni sa ra ciqoma tiko na vakailesilesi vakamatanitu na veika sa cauraka tiko yani na matanitu baleta na nodra veiqaravi. Au via talanoataka na aftercare fund. A sega tu i liu, i liu dau qaravi ga na aftercare fund vei ira na lesu mai na ivalu. Matai ni valu levu, karua ni valu levu, ratou na lesu mai Malea, lesu mai Krismasi. Noqu matanitu sa qai mai tauyavutaka na veitalanoa me ra qaravi tale ga o ira na lesu mai na Tokaluilo. Ma sega dau tu, sega dau tu i liu. Au tukuna tiko ga na vua na marama ya, sa kalougata ni sa ratou donuya rawa na cau sa cakava mai na noqu matanitu vei ira na aftercare fund, vei ira na lesu mai Sinai, Lepanoni. Macawa vica sa oti sa mai tekivu tale ga kina vei iratou na ovisa. Sega walega ni keitou na mataivalu, ira tale ga na ovisa ko sa ra lesu mai na veiqaravi mai na taudaku ni noda vanua. Sa ra wili tale ga kina. Au via taroga vua na marama ya, keda sa biuta sobu na talevoni, ni sa ra yabaki vica beka. Se rawa ni kaukauwa tiko rawa ni veiqaravi. Baleta na so na gauna, e vaya sa da sega ni toso, baleta sa sega ni da vinakata me da toso. Soli tiko qo na ilavo na $1,000 grant. Rawa ni ratou apply taka me ratou caka bisinisi kina. Bisinisi lalai, na loma ni tolu va na yabaki sa na lai bisinisi levu. Au a vosa tiko, talanoataka tiko ni dua na marama a kerea vei au e 200 na dola mai na makete e Suva. Au tarogi koya na cava vinakata kina, au via tekivuna dua noqu bisinisi ni volitaki ika. Au solia vua na 200 na dola, sa sauma tiko mai na 20 na dola na veivula beka. Sa mani sauma oti dua tale na gauna keirau sota. Sa tarogi koya sara, sa vakacava nomu bisinisi ni ika, ni volitaki ika? Tukuna o koya sa lako vinaka sara tiko, sa dua sara tiko nona canteen. Ya mai na 200 na dola au a solia vua. Lako tiko qo na veitalanoa ni 1,000 na grant. E vakalewe na kena form vei iratou na FDB vata iratou na Ministry of Trade. O ira kece ra taura, ra vakayagataka na nodra tauyavutaka na nodra bisinisi, se o ira sa ra vakabisinisi tiko, me ra tosoya tale kina na nodra bisinisi. Vinaka vakalevu sara turaga iliuliu ni matanitu, ena dua tale mada da cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, ena noda gauna vakarautaki oqo ena sigalevu edaidai. Kau vakavinavinaka tiko vakalevu ena kena sa vakamatatataki tiko na itukutuku ena noda vakanamata ni ra qai tiko na iliuliu ni matanitu ena bose levu oqo ena vula o Noveba. Sa matata tu vei keda na veika era na lai talaucaka. Ena vuku tiko ga ni rai mai na gauna ni nomuni veiqaravi me baleta na veiveisau ni draki kei na veika e sa nanumi me na cakacakataka na nomuni matanitu me rawa ni na vukea na vakataucokotaki ni vanua ka sa vakilai ni kina veiveisau ni draki. Sa tekivu mo ni qarava tiko ena gauna oqo. Ni vosota na, ena vuku tiko ga ni veiveisau ni draki sa tara tu na noda vanua. Ena dodonu me na tiko na veika e rawa ni da walia kina. Mai na veika sa laurai, o ni sa bau cakacakataka toka se ni oti mai na bose mai na vula o Noveba ni na qai sasagataka yani na veiveisau kei na veika e rawa ni qaravi kina. Sega, sa tekivu makawa tiko mai na veitalanoa oqo. Vau a vosa tiko ni datou sa, au vosa tiko na turaga mai, turaga mataqali mai Nalawa. Baleta na veitalanoa ni kena sa sagai me vakalevutaki tiko na nodatou vaqara kaukauwa mai vua na wai. Wai. Ia, vakayagataki tiko vakalevu na solar. Na veitalanoa ni wai na solar, drau veivuke vakalevu. Na kena vakalailaitaki na nodatou kasigaga o kedatou i Viti. Dina sara. Io, keda duadua e tiko na noda itavi, na veitalanoa ni plastic au vosa tiko kina. Dina. Ia keitou qai vosa tara vata na kena sagai me vakalailaitaki na plastic i noda vanua. Vata kei dua na nodra bose na marama a caka mai na stadium. A ra bose kina na marama, qai ra vakaraitaki yaya ni culacula. Laurai kina vakalevu na kato, na rubu. Cula mai Vanaisulu. Qai caka gona na veitalanoa, rawa ni keitou vakalailaitaka na plastic. Rawa ni ra vakayagataki na marama me ra volitaka mai na nodra yaya ni culacula. Ko caka kina o ratou na marama mai Ba, ratou mai volitaka e 3000 na taga vei ratou RB Patel. Sa ratou tukuna o RB Patel, sa ratou na cakacaka tiko ga vata kei na oti ga ya, ratou kerea tale vei ratou na marama mai Ba, sa ra vakailavo kina ya. Vakalailaitaki na plastic. Ia. E veitalanoa lalai vaya sa caka tiko mai. Laurai tiko ga na tokitokitaki ni veikorokoro. So era vinakata me ra toki. So era sega ni vinakata me ra toki. Baleta na sa ra bula mai. Ia, sa vanua makawa. Tiko na nodra valenilotu, na nodra yavu. Na tiko tale ga na veivakabauti ni na vakanananu ni donu tale tiko ga. Ia na ka ga me tou cakava me tara beka na nodra seawall. Koya e sa laurai tiko mai na gauna qo. Vinaka vakalevu sara turaga liuliu ni matanitu, e iotioti beka ga ni qiri meda na ciqoma, ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ia, cola vinaka tale qo tale na nodra ga tale via vakuria ga vakalailai. Au vakavinavinaka vakalevu na sau ni taro mai vei na turaga na Prime Minister me baleta tiko na EIA, na Environment Impact Assessment. Ko gona qu kauwai tiko gona au ni levu ni gauna ni dau caka tiko na Environment Impact Assessment, era dau sega ni tiko kece na tabacakacaka ni matanitu. Era sa qai dau veidusi. Na gauna dau caka kina na bulubulu, na wai kece ko ra tiko na vanua sa bulu, era qai dau lesu tale ena low lying area. Ko ra dau vakavuna me ra dau lai luvu na vanua tiko e ra, so na veiyanuyanu tiko qo vei keda. Ko na noqu kauwai tiko kina me ra dau lori vinaka se sa vakatabui sara ga. Kena karua tiko ga me baleta na plastic. Kevaka e vinaka, kevaka sa vakatabui sara ga na plastic, vakabibi tale ga na second hand tyre ko ya vakau tiko mai. Baleta e sega ni dua na program e tiko me na buy back, me voli tale na veika kece qo. Vaka tale ga kina na plastika, na tavaya plastika. Ko kila beka ga na kabani ga Coca-Cola e cakava tiko na nona itavi. E volia lesu tale tiko koya na nona tavaya. Kevaka rawa ni vakaukauwataki na lawa qo, me ra dau buy back tale o ira na veikabani qo, e. Kena karua ga na noqu Prime Minister, me baleta tiko ga na wainimate, ni coca, na veimataqali wainimate kece ko ra lako tiko mai qo na noda mate, na noda vanua, ko mai vakavuna tiko na mate, na cancer, na veika eso ya. Ko tale ga e vaka ga na kasigaga lako cake i lomalagi. Ia ko qo ko ra lako sobu na ruku ni qele, vakavuna sara me ra dau sisi sobu yani na noda veiuciwai, vaka tale ga kina noda veicacakau, ko ra lai vakamatea tiko na noda lase, ka vaka tale ga kina na noda ika. Kevaka me ra sa vakatabui sara ga o ira na veimataqali wainimate rerevaki qo, me sa organic sara ga na noda matanitu, noda vanua qo o Viti. Me vanua bulabula, ena qai vakavuna tale ga na noda saravanua ni ra na lako mai, baleta gona ni da organic na noda matanitu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara na cautu mai Nadroga. Au kila ni vakanananu vinaka, sa na vakacavari tale toka mada ga kina na nomuni gauna na turaga liuliu ni matanitu ena vuku ni rai ena vula o Noveba, kei na, e tu na itavi ni lewe ni vanua me baleta na noda taqomaka, noda maroroya tale tu ga na veika me baleta na veiveisau ni draki sa yaco tiko qo na noda vanua. Na ka au, na veivanua kece au vosa tiko kina baleta na veisau ni draki, au kerea tiko na veitokoni ni yadudua na tamata. Yadudua na tamata ena noda Viti, yadudua na tamata e vuravura. Baleta na tarai keda taucoko na veitalanoa ni veisau ni draki ke sega ni vakalailaitaki na kasigaga e kaburaki macawa. Au vosa tiko kina o yau. Au kerea tiko gona kina na veitokoni kece ni lewe ni vanua. Au vosa tale tiko ga ni qo e sega ni veitalanoa ni politiki. Au kerea tiko me biu vakatikitiki na veitalanoa ni politiki ena ituvatuva ni matanitu na kena kau tiko na nodatou ile i Bonn, datou liutaka tiko na lakolako qo i Jamani na vula o Noveba. Sega ni veitalanoa ni politiki. Qo na veitalanoa mera bula kina o ira na makubuda vata kei na makubuda vakarua, vakatolu mai muri. Ke datou sega ni, ke ra sega ni duavata tiko mai na lewe ni vanua vuravura, au vakabauta ni dua na vanua ca sara na tini kina na vuravura. Vakabibi o ira na veimatanitu lalai vata kei Viti. Vinaka vakalevu sara. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na turaga e liuliu ni matanitu na ilakolako ena vuku ni COP23. Vakanamata tu kina o Viti, o ni sa na vakanamata tale tu ga kina i Jamani ena kena mai qaravi tiko. Vakavinavinaka tiko vakalevu nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, me vaka era mai noda vulagi tiko na iliuliu ni noda matanitu na turaga na Prime Minister, ka ra peresitedi tale tiko ga ni kena lai liutaki na bose oqo ni COP23 ena vula o Noveba. Vakavinavinakataki vakalevu ena vuku ni kauwai, ena vuku ni noda rawa ni na vukea na noda matanitu vinaka oqo o Viti ena kena levei me sinai se na vakalevutaki tale na veika e kauta mai na veiveisau ni draki. E sa koto sara ga ena ligada yadudua na lewe ni vanua me vaka na itukutuku era vakaraitaka tiko na iliuliu ni noda matanitu. Sa cava noda gauna oqo, me yacova noda gauna oqo vata oqo na macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.